bina manna le yetse mo phakathi thana ona gore mo ntsena le a bina banna se fitirapa ba di gemba o tšheile magaba tshwasitse monna fasitse le tšheile phakwe mekwele metso le kgolotsankwe mmele bogale gagolo ngopele ya wa le ba hata godimo tau e nkile ngwana le nkanising e ntse re go banna ba tle ba tlo molata ya monyaka e mohlakola maphemphe ga ke na nako ya go gagola metasalana na mentsa ngwana ke nyatsa go nna mathela ke phura hatala monna ke mo tole botona ga le a tseba o kosa dikwata le kosa mahuele le bomambashanyana le ga e soqhomane ba mpitsa moatlhodi life sentence mojesu ya felleng bagola ke tiro le abela satane mauta satane ke motsala re ya kutelana ntsha go bogo ngwana ka ba hana o thiba satane o motlonyana ke la hlogo o na le teyentsu kokothong go tlonya dihele ke tshimonya bommae o e jile lefao bane le motšhana mahoe ke fumane mohala maoba o te dihele nkwala ke a batlagala satane o re tshasitse tlola mmoodi ya motsietsa ga se fela o futuetse ke mefuta ya batho ka tle o se wa le gantsho ba motletse matsogo dibomo ba di betsa ba di agela malakabeng ke a phatlhoana ga e a hotela sone se mopotile o tlolwa o balea magwati o tswala mašai ya kolokotša satane monongwa ga ba agale ngwana gampimpi ditlhoma ba di tshwere o tsotse bodikgo ba tshepe le mo wa teng o ntse a le mahala daniele o go swale se mothunya se mo bolae magwati le mašai ba tsekisa satane bogena ba re a šwa e le mofo a ntse a buswa fela pele a e šwa ba ntse ba tlo mogetla ba montsha pelo serete le nyoko ke fegile okulo ya digangwana wa mpati thunya sa botsotsi tae mo ya mokunyata ga ena exhibiti thunya e ke a latlha dišale seida o tlampaka ka la bokae wa mmamogotswana o tlampaka ga o ka thedifela ke dibetsa dinkgambe di ne dipetetsane o tsekisana kokotho moya wa ithotolola wa fothoanameng pule ke bina ke reng moga wa jongkomane mogoi wa ditshepe tsa tsheletso se phetisa maeto sa keng la tswana ke ka thokwana go motse lelala o tlhwetha ba mosia motobatsi utlwile le bana ba gajane le tseka le ngope le tseka tikwe gomme e buswa ke thotolo sekwala le botiboti ba dutse ba šhabane matlhong sekwala o šebile bogwa moena o fugaletse le boya botiboti a tollang le sa ka pholo di botha ka o fela sa keng ga e so tshwaganang ka thata bagoi ba makoloi ke tloela tse ngata ke kgutlela difeleng ke kgakga ka lephoka le tlontshia le ntšhebile kodilo kgwana ya senkgela matota bampam ba tshwanelwa ko o tena madikgwe sefesefese ga e le sona se boya ka kwano ke nkga poko le se bukwana kapo se tshwanene ba dia ka mohoke wa ba mangwama banna bo se kgatla kapo monoto konokono le ga lefumone matshwao wa dikgomo monna wa letšhisa motswaka ga tshemedi motlhokanako e tshehla wa bokulu ga se kopane le thiba la badimo ngwana wa kgatsiba difela tsa famo a botia le ponesa ga itsedi ya mmašo ba utlwauang ntata mošanyane e motlemagele nna ke monna